بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa taalar cúkuriya, añí Muhammad Sharif, Bangladecór breaking news. Bangladecór BGB, Border Guard Bangladesh, daik ziín niki border re sóin goré de BGB loi aziya cónibare dinor modé guli maramarir modé tin zon manúic ziín niki Bormattún Bangladecót gólodde héndilla ziín niki yaba tabletor bebecá goré de héndilla, yaba tablet foóñsa de héndilla manúic buli hoói ripotor modé hoiyé. Ar hítara loi BGB loi Bangladecór Cox's Bazar Teknaf Nafor doriyar modé cónibar din guli maramari óiye de híyan zana giyé. Ze zagat niki maramari óiye, 1 nombor Sluice Gate, ziyan niki Naf doriya Teknafot beinna 4 baze thaimor modé óiye buli hoói BGB torfóttun hoiyé. Ar manúic ziín niki BGB loi Bormar tin zon manúic loi guli maramari óiye de hítarar nam dóra no za. Border Guard Bangladecór torfóttun héndilla ziín niki local banai de héndilla hátiyar, dui rounds bullet héndilla spot guliyó faiyé buli hoói, zibá niki LT Col Police Boro Muhammad Faisal Hasan Khanor torfóttun hoiyé, zibá niki Teknafor BGB r boro. BGB hás team zibá niki border re sóin goré de hítarar asé speed boat, ziín niki steam boat loi asé, Nafor doriyar modé tin zon manúicoré Bangladec, Bormattún Bangladecót gólodde héndilla manúic deikké, ar tarár dase steam boat loi zai dóribolla gil de hén cómot ziín niki manúic Bormattún Bangladecót gólodde boat loiyó na. Ze tarikot ítara zettór modé manúic ín doriya bái aiyér, BGB r torfóttu taráre single de de hondilla, tíyo en hoói de asé single diyé. Lekin tará dase zurar sáte openly guli solaiyé buli hoói, hoiyé. Ar ziín niki BGB r torfóttun yíanor uore nize nize basaibólla taráttu yó dase guliré fire gora foijjé buli hoói hoiyé. Dui zon manúic buçottú jam mari dase doriyar uzu giyé goi, ar hítara dase óde wafes Bormar border uzu neeli giyé de héndilla zana giyé, ar héntu dase káli óiye buli hoói hoiyé. BGB r torfóttun héndilla unidentified, ze niki unidentified, manúic nohór, zibá niki ekzon manúic, zibá niki smuggler dilla, mungku ham gorí dilla manúic, Teknaf Upazila Health Complex Hospital or modé foóñsaiye doktor hánat. Doktor e dase declare goijjé de hondilla, híte dase mori giyé goi buli hoói hoiyé. Ar zibá manúic mori giyé goi, hítar jisimore dase body re Cox's Bazar Sadar Hospital or modé foóñsai diyé de híyan zana giyé. Ar zibá manúic mori giyé goi híbar nam dóra no za, híbar dase unidentified, honó ekkán dase sobut nai de híyanolla buli nam diya no za buli hoói hoiyé. Ar BGB team or torfóttun tará yó dase kessú gáli óiye, ar tará dase hon elaj gorér. Ar ziín niki endilla mamela ziín border ottu yaba tablet ókkol foóñsar BGB icára di bade no mane ziín manúic giyé goi, hítararé dase kanuni hísafe action loi zaibo buli hoói press release or modé dase hotá yían zanai diyé. Manúic tin zon Mogol uttaraye gáli, BGB r torfóttu gáli óiye, ziín niki yaba tablet loi zedde manúic, hítara héntu ekzon dase manúic mara giyé de híyano zana giyé. RFA Burmese hóbor mutalek, November 2020 Bormar bútor babote NLD zitte de híyanor uore NLD r hókumotor hotá hoiya zimmadar Doctor Min Yue torfóttun RFA loi kessú sual juab goijjé, NLD bútor modé hodún zitte ar NLD power faibo de decótta maincólla ki gorí zaibo, ar kessú party ókkol loi ham gorí decóre torki goríbar babote solla mocwara goijjé RFA media loi. Ziyán niki Doctor Min Yue torfóttun interview loi de híbar modé. RFA mediar mutalek NLD r hókumotolla beci kúckhobor, ziín niki Bormar decótta ókkole NLD r hókumotore beci saát de híyanor uore decótta maincé buz fa de héndilla torika loi ham gorí zaibor elan goijjá giyé NLD r torfóttun, zibá niki Aung San Suu Kyi r hókumotor torfóttun. NLD ye ziyán elan goijjé híyanor uore, ziín niki decótta hókdar dhadinota party ókkolor torfóttun hondilla híyanor uore razi robbot óiye ar híyanor hondilla dilmon fúañi híyanor babote hoiyé. 2020 modé bútor modé hókumot báñgibolla zitte de becá-becí bit, zián niki bút faiyé de híyanor uore NLD torfóttun hotá uán hoó zar party ókkolore, endilla thairent ókkol, lunyuzu, zedún ókkol asé, ítararore, ítara zián niki hás gorí Razir Obbot uore, zián niki maincé zián sar híyanor uore diyan di ham gorí zaiyum buli hoi goto haliya elan goijjé NLD r hókumotor torfóttun. NLD r hókumote dase decóitta maincóre dase monzil moksódore hámaka fura gorí zaiyum buli hoi hoó. NLD r hókumote zián niki elan goijjé decóitta ókkol maincólla ki ham goríbo noiya hókumot boniba. Ar hítarar torfóttun dimokrasi, federal, pidhaunsu, ei hísafe dase torki goríbolla thairunsa koum zedún party asé hítarar loi háte hát milaiyóna party 48 loi nam dóri dase ham gorí zaiyum buli hoi tarar torfóttun elan goijjé. Zián niki dimokrasi, federal hoóde decóitta kanun, zibá niki decóitta maincé zendilla sar pablike héndilla fura gorí fare de, decóitta maincór pablikor awasore dase mozbut gorí hókumote gosí lode héndilla kanun bonibolla tarar torfóttun ham goríbolla 48 party loi dase mili ham gorí zaibo buli hoi hoiyé. 2020 bútor modde Amyotha Democracy Official NLD r hókumot ziti fa. Ehón dase bút dase becók partiye November 13 tarík házinna party ekzonor zimmadaror torfóttun hotá híyanore hoiyé. NLD ye zibá bút faiyé híba dase Bormar modde bout kissú bút óilde accíl age, NLD dhikka gorí 2020 modde zibá bút faiyé héndilla bút muúntu honikka faiyé de héndilla alamot loi nái, ar faibo de yó héndilla acá hom. NLD re decóitta maincé bicí support goré de híyanolla NLD ye dase dil kúla gorí ham goríbo buli hoi de híyanor uore NLD re bicí bút diyé, ar NLD ye becá bút faiyé, ar NLD ye decóitta maincólla ham gorí zaibo buli hoi foila baror cúrut elan goré de híyano zana. November 2020 NLD r de USDP r oinno aró party ókkolor babote Bormar modde razattí aibolla election goijjé de híbar modde bút ói 5 din bade NLD r party dase longwa directly dase zitte buli hoi sóiyi gorí dase RFA media modde sual juab goijjé de héçe dase party r dase ziti faijjé committee hotá hoiya zimmadar Doctor Bhim or torfóttun hotá híyanore hoiyé, NLD dase directly dase bútor modde ziti giyói buli hoi hoiyé. Hoiyé de híyanor uore dase UE Election Commission or torfóttu yó dase aziya dinor modde abbar dase elan goijjé de héçe dase 360 gán uore foijjonto NLD r hókumote bút bec faiyé. Yar bade añárar torfóttun dase hókumot banibar ziti faijjé buli hoi kanuni hísafe dase tarar torfóttun tara uan gorí dase hotá híyanore hoiyé. Bormar modde dase hókumot bonibolla 322 gán sit dase furafuri bút dase hétuwa kamel faile dase híba raza boi fare, raza banai fare. Ehón dase NLD r hókumote 360 gán foijjonto bec faiyé de híyan zana. Endilla sobsete behétor 2020 modde NLD ye bút bec faiyé de híyan. NLD r hókumote yó dase kanuni hísafe era hókum goijjé, ar zibá niki commissioner dai asé election or hítara yó dase hókum goijjé, sóiya goijjé, elan goijjé. November 12 tarikor dinor modde házira time modde Thairenda party dase Remenca Ajju Tomannare NLD Remencar uore dase muúntu aibo de híbar uore dase tarar torfóttun zendilla asé endilla monca loi dase fura gorí zaiyum buli hoi NLD torfóttun hoiyé. Ar NLD dase mamela híyanore zendilla zimma loi dase ham gora fore, dimokrasi federal hókumotore bonibolla Thairunsa beggún miliyóna NLD loi hókumot loi mili añárar ziyán niki niyot, acá, ummot asé híyanore fura goríbolla tarar torfóttun 48 party loi ham gorí zaibo buli hoi acá ummot goré de híyano zana giyé. Endilla loi Bormar modde dase dimokrasi federal hókumot holiba dase joldi joldi NLD r hókumote anibo de héndilla acá ummot asé. Kiyólla hoile dase NLD dase 360 gán foijjonto dase bút faiyé de híyanor uore dase bicí cabaci hotá de híyan zana giyé. Decóitta maincór abasore hókumotor hanot zaibolla ar hókumote fúnibolla, decóitta maincé saádde híyanore hókumote fura goríbolla, NLD r hókumotore becót maincé support goijjé ar bút diyé, NLD r uore beca beci acá ummot gorér. Ar decóitta maincé sokún thánda fade, dile buz fade héndilla hotá ekkán dase commander officer hotá hoiya zimmadar NLD r hókumotor uzaiter torfóttun National Unity Government hoóde íba zibá niki Amyotha Iyare Asurak kanun bani zaibo buli hoi, e motabek plan gorí na dase November 4 tarikor dinor modde hóboror modde hoiyé diyó asé. Zibá niki National Unity Government hoó de ibá decóitta ókkolólla hók furafuri fade héndilla hókumot bonibó, decóitta zendilla sar héndilla. Ehón de se Bormár modde hoitó sailé, ek dhákttu military, ek dhákttu NLD. NLD r power óiliyo de se Bormár hókumotor zibá military asé, hítarar power beci. Yíanolla buli de se ehón NLD kucícot asé de hondilla, decóitta maincór abazoré hókumotor torfóttun fúniyóne ham gorí zaibolla héndilla uggwá National Unity Government bañdíbolla kucícot asé, héndilla hoi hotá hoiyé de aiccé Novemboror 4 tarík. NLD r hókumote ziyán elan goijjé, democracy federal hókumotoré bonaibolla, hókumotoré goríbolla. Ar yíanor uore ehón de se eddur letter no tákileyó, honó torikalla de se endilla Shan Taranta Democracy Party, SNLD party, ar tuirmu zibá niki U Soe Hlaing or torfóttun yíanor uore kessú hotá wepen goijjé, criticize goijjé, ziyán niki democracy federal pidonsu te sauri yíanoré diyan dibo hoó de hínor bab. NLD r hókumote democracy federal hókumot bonibólla ham gorí zaibo hoó de hotá yíanoré joldittú joldi diyan diyóna ham gorí dóri mozbut gorí zaiyum buli hoi tarár torfóttun hoiyé, ar yían dahá zar buli hoi NLD hoór. Zibá niki democracy federal pidonsu te sauri ham goríbolla. Yíanor uore furafuri tarár torfóttun zimma di ki diyan di ham gorí zon. NLD r hókumotor torfóttun decóitta manúic ókkole saádde híyan nizor fire nizor state or modde nizor nosibor uore nize bazi gorónot ar óucco hókumotor kanunor uore gólibolla. Endilla zibá niki Rakhine Amyotha Party, Arakan National Party hamor zimmadar zibá niki U Pe Thaing or torfóttun hoiyé. Endilla decóitta ókkol, tarensa ókkolor de se hamor uore diyan dibolla, nizor state or modde nizor nosib loi nize bazi goríbolla, federal akkuware hók faibolla, hókumot kanun hínor modde góli zaibolla, hondilla razi bolle hondilla torika loi ham gorá foribó híyanor babote hoiyé. Ar híyanor babote beci cá bút loi hás gorí ziti kucíc gorí giyé de híyanor uore hon torika loi ar de se goríbo. Guzori giyé de 5 bosór híba modde tatalukot endilla kessú PNA r hókumotor modde tará nize baze góli no fare. Yar bade federal hoó de híbar de se fouma 260 hoó de híbar hon torika loi, hon hálot loi tarattún daháiyona goríbo, ar híyan de se process goijjé de, larasara goijjé de nái. Lekin aibó de muúntun 5 bosór hókumot goríbo de thaim híbar modde fouma zibá niki 261 híbar de se kanun ki larasara goríbo né, híyanor babote hoór. Yar bade tarensa koumolle mocuwara gorí zaga ekkánor modde hon torika loi mamela yíanoré hól goríbo híyan de se beci zoruri buli hoi hoiyé. Yar bade tarensa ókkole de se hók nai, siyasi goriya zibá niki U Maung Maung Soe ye de se NLD partyr, yáni ki tarensa partyr de se meipa tabautu gorí de se híyanor uore dibar torfóttun cúkuriya gan zanaiyé. NLD hókumote yó saádde hondilla decór hál haliyot bodolibolla ar kanunoré noiya torika loi decóitta maincé cánti bazinda torika loi gorí zaibor babote tarár torfóttun ham gorí zaibo buli hoi hás gorí hoiyé. Tará beci cá diyan de one democracy federal hókumot bonibolla de se bála torika loi ham gorí zaiyum buli hoi hoiyé. Assalamu alaikum warahmatullah.